Keerella heedhinoonni ayirradda harunsaanonke tin Sidaamu Televizhiini pirogiraameti barra noonketa dohane shinqoomo odote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiyo. Tayxeha laayyote looso xarapheezzaamma irkininna bunu giddo waa amadate aana illachinshe loonsannita qoqqowu giwirinnu biiro egensiissu. Xaphooma qoqqowu deerrinni 1.14 kume hektaare baatto laayyotenni latisate mixo amandoonni. Qoqqowu deerrinni 2015 maarote laayyote loosi millimillote battalano harinsoonni. Sisaay Kebbedehura ledote donosi. Battala hasaawunni faninohu qoqqowu Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshaalohu, laayyote loosi Sidaamira baxxino tiro afi'rinoha ikkasinni addi illacha tunge loonsara hasiisannota xawisino. Sidaamira ko loosi baxxewo tiro afi'rino loosooti. Sidaamira baxxewo tiro afi'rino loosooti yine la'neemmo korkaati ruukkashsho baatto aana lowo manni batinyu hee'rawo qooxeessa Sidaami. Konne manna heeshshosi woyyeessire jireenyu bayi karaa gede assineemmoha ikkiro laayyote latishshi looso seekkine loosa ninkera baxxewo illacha ikkanke. Baatto ledate yine la'a dandiinanni tenne widoonni. Wole widoonni baatto guma utaa gede akkamate loosooti ko loosi. Baxxewo garinni leemaatete coye seekkine loonso. Ruukkashsho baatto hee'raa manni loosi'rae heeshshosi woyyeessa dandaanno, jireenyu bare ha'ra dandaannohu leemaatete looso seekke loosirooti. Tenne widoonni Sidaamira ruukkashsho baatto hee'rase kaimino mannaho injiitino baatto ikkite heedhaa gede assate Sidaamira laayyote latishshi loosi baxxewo loosooti. Wo'munku manni loosa hasiissawo. Qoqqowu deerrinni hananfoonnihu arri gorsi loosi millimillorano irko assanno garinni loosama hasiissannota buuxisino. Guma ledate assineemmo loosira bashsho ronsoommo doogo calla ikkikkinni haaro doogo jammarranni hee'noommo. Gorsu loosooti yine jammarranni hee'noommo. Bashsho loonsanni hee'noonnihu lende hananfanni hee'noonnihu gorsu loosi. Gorsu looso loonseemmoha ikkiro aliidi daanno wayi xoa xoa taray no. Tayixe sinde wo'munku winxeemmo hanafi eelaano hasi'ray nowa aleenni xoa daanno. Xoahura baatto seekkine akkammeenna wayi daanno gede wayi lede burqaa gede assa hongeemmoha ikkiro gorsu loosi halchineemmoha ikki gata. Lexxaa gede latishshi haraa gede gorsu kaajjaa gede gumaamimma lexxitaa gede mannaho injiitewo gobba assine heerate injaanno gede assate dagankera heerate injaanno gede assate hasiisiha ikkiro koloosi seekkine loonsayiha ikka xa'maho yaate. Qoqqowu giwirinnu biiro sooreessi kalaa Mesfini Qarrehu xaphoomunni qoqqowu deerrinni 1.14 kume hektaare baatto laayyotenni latisate mixo amandoonnita kule konnirano mitte bixxille 2 miiliyoone daga beeqqitannota buuxisino. Tayixe loonseemmoha laayyotenna wayillasote looso isilaancho hala'lado looso loonseemmo gede amandoommohu konni loosino 114 kume ikkitawo hektaare 254 cinaancho wayillaso iima loosate konnira beeqqiyawo mannano mitte bixxille 2 miliyoone alee ikkawo manni beeqqawo yine mixo amande e'neemmohaati ikkaahu. Loonsanni loosino xarapheezzaamma irkenenna bunu giddo waa amadate aana illachishinoha ikkinota kulino. Tayixe baxxewohunni loonseemmo yine amandoommohu alba Arbagoonu woradiranna Shafamu woradira hananfoonnihu xarapheezzaamma irkene yinanniha daallasu irkene loonse bashsho laalchunni gobba ikkitewo baatto bagaame baatto tullitte baatto iima konne looso loosatenni laalcho laashshita baatto halashatenna laalchu gobbaanni ikkitewo baattono laalchu giddora eessate loonseemmoha ikkinohura kuni loonseemmo loosi wayillasohunna laayyote loosi bunu ledo harara dandaannoha bunu paakeeji amadeha ikkawo gede በተለይ bunu giddo loonsannire waa konfe wayi bunu giddo e'e kae bunaho laalchonna laalcho gotti assawo gede loonseemmoha ikkasinni biirote layinkinna kalaqamu jironna baattote gashshoote handaari sooreessi kalaa Fiqire Yesuusi Ashenaafihu Tayxeha laayyote looso albinni baxxino garinni wo'muy wo'ma tekinolooje horonsidhe loonsanniha ikkinota huwachishino. Qixxaawo xaa yannara la'nummoha ikkiro umihunni laayyo bandaa hee'noommo gari wolu diri baxxinoho. Tayxe birxicha assine amandoommohuno tekinoloojetenni yannoo'mino laayyote latishsha jireenyinkera yaanno garaati. Kuni yaa webisayitetenni saatelayitete imeejenni dirriyo garinni jiospaashaale ikkitewo laayyo bande bande tini yawo XY koordineeteteno ikko poligen yineenna baattote aana ofolla diru iilliyo garinni bandoyi laayyooti bandaa hee'noommoti. Tenne bande xiinxallo xiinxalline diizayine kayinse tenne diizayine garinniiti tayxe loosu giddo eate mixi'ne hee'noommohuna tayxe diro mitte bixxille lee miiliyoone Sidaami daga bashsho dirinni rooreyo garinni iibbado millimillonninna tantanotenni hattono tantanote yineemmo woyte annuwuy meentunna wedellu tantanamiyo garinni looso loosateeti mixi'ne loosu giddo e'ne hee'noommohu. Xaa yannarano qixxaawonke fooliishsho honsawo persente alee gunde ka'ne tenne daggaa lamala giddo faajjetenni konne looso fanne loosu giddo eate qixxaambe hee'noommo. Amandoonni mixo mommoddo nookkiha islaanchimmatenni loosse jeefisate qixxaabbinotano battalate beeqqaano coyidhino. Sidaamu qoqqowira kalaqamino keerenna ga'labbo gufissanno bissa aana qaafo adhate millissanni noota qoqqowu keerunna ga'labbote biiro egensiissu. Biiro ga'labbote handaari massagaanonna ogeeyye ledo yannitte hajo aana hasaawa assitino. Yisaaq Fiqirura odoo noosi. Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma keerunna ga'labbote biiro poolisete mashalaqqete bissa addi wolqa federaalete ga'labbote handaarinna hajo la'annonsari ledo yannitte qoqqowu hajo aana hasaawa assitino. Tenne yannara qoqqowu keerunna ga'labbote biiro sooreessi kalaa Alemaayyo Ximootoosihu xawisino garinni qoqqowoho gobbayidinna qoqqowu giddoyidi keere booreessitanno bissa darga afidhannokki gede assate halammetenni loosate hayyo aana hasaawa assinanni hee'noonnita buuxise Itophiyaho su'ma fulloommo keerenna ga'labbonke booreessitanno bissa aana qaafo adhatenni badhe dihingeemmo yaanno. Xaa yannara Oromiyu giddo babbaxxewo garinni qaafo adhinanni hee'noonniti hunote wolqubba Oneg Shene yine woshshinanniti Oromiyu widiidinni Sidaamu widira higge kamballi yaate huneeti no. Tini yaa baxxewo garinni ikkikkinni mangiste haammata olanto eessite qaafo adhitanno daafira maaxamate ikkitonna maaxamate daggewo widoonni no dammo daganke aanaanni no injo afidhuro jaddo kalaqantannokki gede assate qaru illachinke konneeti. Layinki illachinke Sidaami giddo xaa yannara daggewo ga'labbo wolewa higge booraabbawo gede assate hasatto noonsa wolqubba mitu giddo heedhukkinni gobbaa noohura giddo heedhe sayisse wole widoonni dammo babbaxxitewo danchu gashshooti mitiimma noota mannasha assatenni kore kore xinqite ga'labbo booraabbawo gede assate hasatto wossanantewo wolqubba giddo noota buuxate dandiinoonni. Togoo ikkito Sidaami giddo laankita jibbaata ikkitewo gede assate ayi ayetiro bande anfoommoha ikkewo daafira konni aana adhineemmo qaafo aana xaqlaallunku baxxewo garinni harunsote hayyonna massine amandeemmo jeefonna mama massine uurrinseemmoro hiitto assine kinseemmoro mamaa kinseemmoro ayi ma loosi yaannohu cimmirenni ka'ne techo hajo la'ansa bissa ledo baxxewo hasaawaati assinanni hee'noommohu. Qoqqowoho dagoomitte tuqu xaadooshshubba horonsidhe canco kalaqate millissanno bissa adawa ikkitanno gedeno higgete roorrimma leellishate loonsanni yiino. Soshaalu miidiyu canci soorro abbawo gede assinse daga sorote duduwi giddira eessa. Tini ikkito ayeoo ajandaati yaanno cimmirenni bandoye daafira aantete togoo mannirano ha'neemmo harinsho hiittootaati ikkitawo yaannoha amalamma hee'noommohaati ikkaahu. Konni kaiminni deerru deerrunkunni harunsote komiteeti uurrinsoyehu. Hatto yineemmo woteno manna xaqlaalla tenne giddo tasaattafiya usurraa qaafo adhineemmo yaa ikkikkinni honete berono qiidiyonsakkiri ga'ano qiidansakkiri Sidaamu mittimma diiggaari Sidaamu diigameenna tirfira hasidhawori dandiitawokkita leellishawo garinni woleho soqqamaancho ikke baxummo gede ikkeemmo yaanno heeriro rosiissaasi qaafo adhinanni rosiisa hasiissaanketa sumuu yinoommo bareeti. Dagano mootimmate qote uurritanno gede xa'mino kalaa Alemaayyo. Daga ge'aokki gede assitaare, insa silxaanera yite daga babbaddaare, babbaxxewore assitaare aana daganke xuqqoma aatenni garu massagaasekkiha dimassagaano yitanni mashalaqqe uyitanna hoodete ha'nanni taashshineemmohanna qaafo adha hasiissanno aanano qaafo adhinanni tenne likke ha'neemmohaati ikkaahu. Ga'labbote bissa mangistete yuniforme uddidhe daga hasidhaakkire assitaa wote bashsho ronsoyi garinni xoqqoma uyitanna xa'misiinsa ha'neemmotaati kawaa qole xawiseemmohu. Qoqqowu poolisete koomishiine koomishinerichi Tesfaye Tungamo isi widoonni, qoqqowu poolise seerunni uynoonniseta jaddo gargarate biilloonye horonsi'ratenni higgete roorrimma kalaqate halantanno amanyooti aana hasaambanni bare ikkase xawisino. Kaphu duduwinninna hattono sa'ino yanna giddo noo huneeta badhenge kajjeelatenna yorate huneeti sae sae leellanno malaatubbano dagganno daafira poolisete komishiine gede eeliidi mawaqirano gamba assine baalunku qooxeessira higgete roorrimma ayirrisate aana noonke aqwaame egensiisateeti. Barraho qoqqowu poolise, addi wolqa, mashalaqqete handaarubba, Hawaasi quchumi poolisenna labbeemme massagaano tenne yannara xaaddanno ga'labbo booreessate ikkitubba gargarooshshira jawaatte loossannota buuxissino. Sa'u barrubbara harinsanni keeshshinoonniti kalqenniti miinju fooreme jeeffinota egensiinsi. Siwizerlaandete Daavoosi quchumira harinsoonni songo diilallote gadi soorronna kalqete miinju fonqolo hattono babbaxxitino hajubba aana illachishshinota ikkaseno buunxoonni. ETVnni afi'noommo tajera Kaasa Jombolla. Ontaana sayikkita kalqete miinju foreme songo Siwizerlaandete Daavoosi quchumira harinsoonniha ikkanna mitte xibbenna sajjoo gobbuwanni shiqqinori 20,200 ale ikkitanno massagaano beeqqaano ikkitinotano buunxoonni. Songote hasaawi illachishinohuno kalqete miinji, wolqate buichonna sagalete anje hattono kalqennite diilallote akati soorro aana ikkasino buunxoonni. Sa'u barrubbara harinsanni keeshshinoonni kalqete miinju foreme songo aana dureeyye, massagaanonna macca mannooti beeqqaano ikkitinoha ikkanna tenne jeefantino foreme aana foreme xintinohu Kiloosi Abooshi coyi'ranni, xaa yannara kalqe batinye mitiimuwanni doyissantinotanna duuchu qarri saare amadinota coyi'rino. Our generation has reached a turning point. Xaa ilama qarraataame yanna aana afantanno. Tiiu fonqolo ikkitino mitiimmuwano xaaddino. Diilallote gadi soorro, kalaqamu soni soorro, nukileerete yaaddonna hakkiinnino sa'ino qarrubba waajjishshanno buximanna fayya jawa mitiimma ikkite afantanno. Viruses. Lamu kuminna lemiina sasunniti kalqete miinju foreme songo batinye hajubba aana hasaabbinoha ikkanna foremete ajanda ikkitinorinna hasaamboonni hajubba giddo mittenna qara ikkitinoti diilallote gadi soorrooti. Lamu kuminna lemiina lama Awuroppu diru kiiro garinni Paakistaanete kalaqantinotinna batinyu manni heeshsho qarru giddora eessitinoti lolahu danonni kayise Awuroppu gobbuwa mitiinsino iibbillu batinyi qarri kalqete daga lowo geeshsha jiffino mitiimmaati. Afriku buudirano 10 dirra giddo anfe egenninoonnikkihunna jawa lolahu dano xaaddino yannaati. Battalate leellinohu Paakistaanete diilallote gadi soorro ministiricha lendanna batinye massagaano rakkino qaafo adhinanni gedeno woxarattonsa shiqishshino. Albihu Ameeriku gobbaajo ministirichinna xaa yannara diilallote gadi soorro pirezidaantichu baxxino soqqamaanchi kalqete gobbuwa mitte qaafono adhitukkinni yanna gooffanni noota xawisino. I'm convinced we will get to a low Ane manaado woy mittoreno kaarboone horonsi'neemmokki deerra iillineemmo yitanno hedo ammansiissannoe. Korkaatuno hatto assa hasiissannonke. Ikkollana yannatenni iillinsheemmoha dilawannoe. Sayinsete ogeeyye yitanno garinni kayinni hatti yanna looso gunde daanno qarra gatinseemmota ikkitanno. consequences of the crisis. Battalate hasaawa assinohu halantino mootimmahu qaru borreessaanchi Antooniyo Gutereezino handaaru aana amandoonni mixo jeeffanni nookkita xawise kalqete baalanti qooxeessuwa mannaho heeshshote injiitinokki widira soorrantanni afantannota coyi'rino. Greenhouse gas emissions are at record levels. Daaffanno gaaze kunni albaanni anfe egenninoommokki garinni lexxitanni afantanno. Kalqete iibbillu bikka mitte bixxile ontete ittisate amandoommo mixo jeefantanni dino. Xaa yannara lame bixxile settetenni lexxitino. Anfummonte gede iillanni noo qarri jawa ikkino. Kalqete batinye qooxeessubba mannaho hee'rate injitannokkita ikkitanno. Lowo manni aanano reyote dano iillishshara dandiitanno. Many it will mean a death sentence. Wole 2023 kalqete miinju foreme songo illachi lowo geeshsha jifantanni afantanno kalqete miinju hajo ikkitanna kalqenniti womaashshu uurrinsha massagaanchono kalqete lopho lainohunni hedose wortino. Kalqenniti womaashshu uurrinsha massagaancho Kiristiina Jergeevano coyidhanni konne hee'noommo diro kalqete jiro ajjanno yite uurrinshate hedo garinni lopho 2022 noowiinni 3.2tenni 2023 Awuroppu diru kiiro garinni 2.2nniwa dirritannota xawissino. Foremete songo harinsi yannarano kalqe jajjabba sase jifo aana afantannota xawinsoonni. Yukireenete olino jawa qallote bikkanna lexxitanni daggino heeshshote ooltono jawa jifo ikkase buuxissino. Massagaancho ledotennino gobbuwa wodanaawa hooga kalqete miinja hembeelsitannoha ikkiro tiriliyenete kiirranni jiro hoongara dandiinannita qorophisse kaajje loosa agartannotano coyidhino. Wake up! Do the right thing. Ispoortete odoonni techo hashshunni 4 saatera Afriku gobbuwa shaampiyoon woy chaani umikki gaamo godo'lenni Itophiyu gaamotenni geegiissantino Liibiyu ledo Anabame 15 istaadiyeemera xaaddanno. Yisaaqi Fiqiru odoo qixxeessino. That's a lovely pass. Kenyan with the ball at his feet and a brilliant save by Victor Guambe. Eventually scrambled away. Might have a chance here, and that's going to be a free kick to Ethiopia. Little chip over the top. And a header that is not headed goal bound. It's still alive and kept off the line, but forward. Gobbuwansa liigera calla godo'litanno qansoota heewisiinsanni Afriku gobbuwa shaampiyooni woy Chaani heewo Aljeeriyaho harinsanni afammanniha ikkanna Itophiyuno umikki beehachinni qixxeessaancho Aljeeriyu, Moozaambiketenna Liibiyu ledo gaamante afantanno. Techo hashshunni 4 saaterano umikki beehachi godo'lera Itophiyu beehachunni geegeessamase buuxidhino Liibiyu ledo Anaaba May 15 isteediyeemera xaaddanno. Algeria and Ethiopia. Mizian sends it in. It's landed kindly, and a shot that is spilled by goalkeeper Fasil. And Aymen Mahious has not only given Algeria the lead, he becomes the Chan team's all-time leading scorer. He passes the great Hillel Soudani with his 6th goal for the A team, but his oh so important goal in the context of this match. Techo heewo ledo amadisiisaminohunni qajeelshaanchu Wubetu Abaatehunna umikki Moozaambikete ledo godo'lenni beeddakko godo'laancho yaamame dooraminohu mereeri xawi godo'laanchi Gaatoch Paanoomi bero xawishsha uytino. Xawishshahono qajeelshaanchu Wubetu Abaatehu beehachunnite 2 godo'lenni qeelantinoti Liibiyu shotinse la'nannikkita ikkase xawise tenne jeefote godo'le qeelate dandiineemmore baala wo'naalleemmo yaanno. Qajeelshaanchu Wubetu ledoteno tini heewo lamente gobbuwara beehachunni goofimarchu godo'leeti, ninke qeellummoro beehachunni Aljeeriyunna Moozaambikete godo'le guma agadha noonke. Wole ragaanni Liibiyu bixxille amaxxe gobbansa higate kaajjite yekkeerantannote yee godo'le fonqoltannota ikkase buuxisino. Mereeri xawi godo'laanchi Gaatoch Paanoomisi widoonni techo godo'le kaajjitannota anfoommo. Sa''ate kaayyonke wole gaamo qeelatenna qeelamate aana safidhurono aantino doyichora sa''ate godo'lete xawi aana dandiineemmore assineemmo yee gaamote foniita leellishino. Mereeri xawi beeddakko godo'laanchi ledoteno baalanti godo'laano tenne heewonni umonsa leellishatenni wole gobbuwate jajjabba liigubbara godo'late ajuuja noonsa. Anino kaajjullunni loose anenee leellisha hasi'reemmo yaanno. Qajeelshaanchu Wubetu sa'u 2 godo'lubbara gaamo afimalsitino eote woy goolete kaayyo waaga baatisiissinonsata kayise Anaabaho noo qiidado ayyerete gadino Aljeersihu wayinni baxxasinni addi duhano ikkasi leellishanno. Liibiyu kunni albaanni godo'litino 2 godo'lera qeelantinoti qaangannite. Wolidoonni Itophiyu gobboomu gaamo Moozaambikete ledo taalo fultenna Aljeeriyunni 1-0tenni qeelante tuge sa''ate ruukkimma giddo afantanno. Itophiyu sa'anna uwa gumultanno wole umikki beehachi godo'le Moozaambiketenna Aljeeriyu mereero taalo techo hashshunni 4 saatera Istaadibdi Baaraaki assitanno. Itophiyu gobboomu gaamo beehachunni sa''ate Liibiya qeelanna Moozaambike assitanno godo'lenni qeelama agadhitannoha ikkanna Moozaambikete ledo noonsa goolete badooshsheno roora agadhitannonsata kullanni. Aljeeriyu qixxeessonni harinsanni hee'noonni Chaani heewora Afrikunniti 17 gobbuwa heewisantanno yine agarrirono Moroko beeqqa hooggeenna tenne yannara 12 gobbuwa gobboomu gaamo beehachunni tuge sa"ate godo'le assitanni afantanno. Needed a touch initially, it just allowed the defence to recover. Victor with a save though when the shot eventually gets taken. Melke's picked up on this. He's been gifted the opportunity and Bonde strikes one just wide of Fasil's goal. Hit going forward, and that is going to be a slightly heavy touch that is kind for Fasil Gebremichael. But is there a goal to come in this game? There might be something on here. It's a powerful hit, but it's just wide of targets. Victor Guambe not tested.